Här President, ob et e Budget ass vun dem Stat oder ob et e Budget ass vun enger Gemeng, e Budget vun enger staatlecher Autoritéit huet ëmmer eng Finalitéit, dat ass d'Garantie oder souguer d'Verbesserung vun de Liewesqualitéit vun deene Leit, déi hei wunnen a schaffen. Ech mengen, dat ass e Constat, dee mer hei, e Constat, dee mer hei op alle. Entschëllegt, mä et war awer den Här Mosar, deen mech gestéiert hat. Här Mosar, muss ech erëm enk ufänken, dann dauert et fënnf Minutte méi laang. E Constat, dee mer hei iwwer d'Parteigrenzen deelen, e Budget, déi Suen, déi do virgesi ginn, soll d'Liewesqualitéit vun de Bierger garantéieren, voire verbesseren. A fir csv ass ee Krittär vun der Liewesqualitéit, fir d'Liewesqualitéit ze moossen, an ech hunn et oft genuch op dësem Pult gesot, an Debatten am État de la Nation oder an aneren Debatten, ass d'Sécherheet. An ech stelle fest, ausser den LSAP-Fraktiounschef, dee elo net heibannen ass, huet dat Thema Sécherheet kuerz ugeschnidden. An ech deelen och mat him de Constat, datt preventiv Politik a repressiv Politik zwee Piliere vun der Sécherheet sinn. Jo, Et muss een an d'Preventioun investéieren, mee wann d'Preventioun trotz alle Moossname scheitert, muss e Staat, muss d'ëffentlech Hand och bereet sinn, den État de droit ze garantéieren. An ech hu mer, ech si e bësse besuergt, well Wéi ech mer Gedanke gemaach hunn iwwer dës Ried, hunn ech nach eng Kéier d'Ried vum Premier nogelies am État de la Nation. Do ass keen eenzegt Wuert iwwer déi Sécherheet gesot ginn. De Premier huet a sengem État de la Nation vill iwwer d'kollektiv Sécherheet a Bezuch mat der Kris an der Ukrain geschwat, mee keen Wuert iwwer d'Sécherheet vun de Bierger a Biergerinnen hei zu Lëtzebuerg. En huet dat awer ëmmer als Buergermeeschter vun der Stad Lëtzebuerg op d'mannst verbal ganz aktiv gemaach. An et gesäit een och an deene leschte Sondagen, datt d'Sécherheet eng wichteg Suerg ass vun de Leit, well et ass dat Thema, wat de gréisste Sprong an de Sondagë gemaach huet. Vu Mee 22 war do dee Punkt bei 30 Prozent an am November elo, leschte Mount, louch d'Suerg vun de Leit bei 43 Prozent. An ech sinn och der Meenung, datt een dat Thema hei an der Chamber diskutéiert, well wa mer dat Thema hei net an der Chamber diskutéieren a mer eis net déi néideg Moyene ginn, fir hei déi Sécherheet ze garantéieren, da kënnt dat eraus, wat ech hu misste viru Kuerzem op rtl gesinn, e Film vun enger Jugendorganisatioun, politescher Jugendorganisatioun, déi op d'Gare filme gaang sinn, fir do blanke Populismus ze maachen. Dat ass net de Wee, dee mir maachen als csv. Mir kommen hei an de Plenum, an de Forum vun der Demokratie, wou mer iwwert dee Sujet diskutéieren a wou mer konkret Propositioune virleeën. An ech wëll och eng Kéier ganz kloer dat hei soen, och vis-à-vis vun eise Kolleeginnen a Kolleege vun déi gréng, Dës Regierung ass elo 10 Joer an der Verantwortung. Mir hunn haut eng aner Situatioun wéi virun 10, 11, 12, 13 Joer, wéi d'CSV an der Verantwortung ass. Fir ëmmer erëm ze soen, Dir hätt dat jo scho längst kënnte maachen, zielt net, dat hëlt Iech keen of. An ech gesinn, Déi vill Diskussiounen, déi csv an déi vill Proposen, déi csv gemaach hunn, fannen endlech den Nidderschlag am Budget 2023, well par rapport zu 2022 gëtt et eng Augmentatioun vu 67,5 Milliounen op insgesamt ronn 400 Milliounen Investissementer am Policeberäich. Endlech, endlech, endlech no 10 Jor, endlech no 10 Jor ass op csv gelauschtert ginn. Endlech, endlech gëtt méi, Här Benoy, Dir sidd esou opgereegt, endlech. Dat ass, Dir sidd an der Regierung, Dir sidd an der Regierung, Dir sidd an der Regierung. Ech héieren ëmmer vun Äre Bänken, ech héieren ëmmer vun Äre Bänken, wann eppes net klappt, wou d'CSV mat an der Regierung war, wou d'CSV mol net de Ressort hat, da gëtt ëmmer gesot, mee d'CSV war jo an der Regierung. Ech huele just d'Gesondheetspolitik. Hallefwouerechte sinn och Hallefwourecht, Wéini ass méi an jo, deem Dir Ressort gemaach Dir ginn wéi verdrot, virdrun a Här wéini goufen Benoy, esou vill Här Leit Benoy, agestallt wéi elo, Här Gloden? Sot mer den Här et. Benoy ass esou, esou, Den Här esou Gloden huet elo opgeregt, d'Wuert. voilà, well soss kënnt den Här Mosar net méi dozou an dat wëllt Dir awer Ja. als Stater Spëtzekandidat net zouloossen, Här Benoy. Duerfir lauschtert gutt no, Dir kënnt eppes léieren. Endlech ass op csv gelauschtert ginn, endlech gëtt méi rekrutéiert, mee, an och dat sinn Hallefwourechten, léif Kolleegen a Kollege vun deene Gréng, déi Zuelen, déi de Policeminister ugeet, dat si Bruttozuelen, déi Der éischtens emol brutto net kënnt respektéieren, well an der Praxis et anescht ass. An dann d'Nettozuelen, déi Der sot, vu 607 Polizisten, kënnen och net respektéiert ginn, well et waren der 2021 sinn eng ganz Rei Promotions interne gemaach ginn, wou dann eng Rei Leit eebe geklomm sinn. An am November 22 si just nach 471 Kandidaturen eragaang. Dat heescht, Dir musst och déi Formatioun vill méi attraktiv gestalten, esou wéi mir dat och als csv gefördert hunn. Dann och endlech kommen d'Bodycam. Endlech kommen d'Bodycam, mee leider zitt sech elo deen Investissement iwwer 3 Jor. 5,73 Millioune si virgesinn. Hätt Der d'Idee vun der csv direkt iwwerholl, wieren d'Polizisten an d'Polizistinnen haut scho mat deene Bodycammen Equipéiert gëtt. Endlech kommen och Videokameraen. Den Här Kox huet gesot, si wieren dat um Gaang auszeschaffen. Mee elo bemol, lauschtert no, Här Benoy, um Royal Hamilius, um Royal Hamilius, um Royal Hamilius sollten der elo installéiert ginn. Elo apparemment muss erëm eng nei Etüd gemaach ginn. Ech soen Iech, d'Madame Buergermeeschtesch aus der Stad Lëtzebuerg, épauléiert hei vun de Kollegen CSV-Cheffen, fënnt dat iwwerhaapt net gutt. Et muss mat der Videokameraiwwerwaachung méi schnell geschafft ginn, am Sënn vun der Sécherheet vun de Leit. Endlech, endlech kréien d'Pecherten och déi Kompetenzen, fir méi kleng Strofdoten ze verbaliséieren. Och dat war jorelaang eng Demande vun der csv. An endlech steet och eppes am Budget iwwer, endlech, Här Kersch, elo schwätzen ech. Endlech kënnt et och zur Digitalisatioun, well do kënnt Der d'Budgete virdru kucken, do war bal näischt virgesinn. Wat awer feelt, an dat huet och en Impakt op de Budget, dee elo net am Budget 23 virgesinn ass, ass d'Opwäerte vun de Karriären. An Viru puer Deeg, ech mengen virun zwee Deeg, huet de huet d'Verfassungsgeriicht e kloert klot Urteel geschwat. An ech héiere lo hei kee méi vun deene Grénge laachen. Klein Leo hat Recht, säit fënnef Joer hei. Mir hunn dat säit fënnef Joer hei op dësem Pult gesot, Mat B1, C1 laaft Der an d'Mauer. Lo huet dat iewescht Geriicht iech den Dicks gesat, iech eng wierklech eng an d'Leiskaul gitt. An ech hoffen, datt de Policeminister dat elo ganz schnell ëmsetzt, well et si vill Polizisten a Polizistinnen, déi dorobber waarden, endlech korrekt fir hir Aarbecht bezuelt ginn. Dann eppes, wat e grénge Minister ëmmer gefuerdert huet, den Här Bausch, Mee elo kënnt näischt méi, Policekontrollen am ëffentlechen Transport. Och dat ass e wichtegen Aspect vun der Sécherheet am ëffentleche Raum. Ech wëll elo net nach eng Kéier iwwert de Platzverweis hei schwätzen. Et ass ganz kloer, an der Praxis huet sech erwisen, datt dee grénge Platzverweis Kuschelpolitik ass an datt den CSV-Platzverweis déi richteg adequat Léisung wier. Wat och dann nach wichteg ass, wat ee vläicht net mat Sue ka moossen, ass eng verbessert psychologesch Betreiung vun der vun de Police an de Famillen. An ech muss awer e bësse schmunzelen, wann ech de Co-President Sehovic vun deene Grénge liesen, datt si déi politesch Kraaft sinn, déi sech gläichzäiteg fir Fräiheet a Sécherheet asetzen. Dee Constat. Kënnt elo no 10 Joer Regierungsbedeelegung vun deene Gréngen. A wann ech déi lescht Pressekonferenz vun hinne liesen an den Titel A Fräiheet an a Sécherheet zesumme liewen. Zesumme liewen hat csv als Slogan scho viru Joren. An et ass e Copy-Paste och vum Slogan vun der CSV-Sécherheetspolitik, Ouni Sécherheet keng Fräiheet. Voilà, Dir sot et. Duerfir wëllkomm um Bord vun der Sécherheet. Mee da setzt awer och alleguer d'Ideeë vun der csv ëm an net nëmmen déi, déi Dir wëllt, well da kritt Der d'full Membership bei eis. Ech schléissen of, Här President, Ouni Fräiheet keng Liewesqualitéit an de Premierminister muss och endlech Verantwortung an deem Beräich iwwerhuelen. Merci.